Hello, family members, sob ke apna khan ke welcome kuri ase. Aji toh moi la etu camera chua manu, tai la, moi la sati la kheti te dhan kati bole jai ase de. Aro manu khan kiman jon jama hoi ase, etu sob, etu time time te ene manu khan ke sob ke rasta khuli kena rakhi dia para, aro rasta khuli dia para sob hajira la nohoi kena modot kuri bole aha karne ase. Etu moi aji kheti bi sob dikhai dibo, manu bi dikhai dibo de. Bosti osor te ase. Bosti osor hoa para etu khuru ke etu gate banai dia laga ase etu. Aro yate ekta ase, utu jaga te. Etu ekta ase gate toh. Aro moi la sati toh aji morning 5 baje te kheti te jai kena morning la bhat bi kheti te banabo koina jai kena ase. Kheti te etu ase. Kheti toh pongchise de. Etu ase. Sob toh aji morning jai kena camp banabole ja toh eman he katise. Aro etu toh aji pura khatam hobo. 4 din laga ase etu. Morning khan nishina etu morning kata laga ase. Aro manu khan de aji kati bole la dhan tu etu ase de. Etu khan ase. Ghor bi ene ase. Etu sob aji start kuri ase. 4 din nishina laga ase etu. Aji pura khatam kuri dibo. Sai thakibi. Moikhan kam, Phom manu khan kam kuri ase na nai, etu apna khan dikhibo de. Akite koa nishina ephale la aro pura khatam hoise. Aro moi la ekdam purana best friend ase de etu. Chupa de ena ase. Aji khabole murgi kati ase. Sun bishi mara time te ena cap te ena lagai tu he. Etu bi sati ase. Pol pani kha ase etu. Jabo. Modot kura khan ase. Bosti osor hoa para etu moi la uncle bi ahi kena ase. Lamba te jabole tu napare, osor hoa para. Aro bhat sat ki ki bandi bole rosi banai dia ase, bamboo rosi. Aji tu ni pastor para loi kena ase de. Ni tai bi ena kam kuri tu. Ena kam kuri. Bhal para sabi. Aji tu khatam kuribo. Tin laga moikhan ujut khai ase de. Tin te bishi gorom howa para juice khai ase de. Ai, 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 bishi ba. Etia etu baki ase, manu sob jama hoi kena etu ase. Aro chiri ekta dhuri dile. Akite khwa nishina aji khatam hoise aro ena potai di ase. Bosta te ena bukhi kena potai. Kiman kiman katise etu last etu khatam howa piche te janibo. Etu tu kom chawal kati ase. Aji start kuri kena aji khatam hoise. Tina bi sob milai kena manu tu moikhan sob jama hoise koile tu 45 ase moikhan. Etu din bia pani aha para etu taratari kiba hoise. Bhat khai ase de. Moikhan ena jama hoise. Moikhan laga gaon bura ase etu. Moikhan laga gaon bura. Tate ena bandi kena ase. Moi khan bi ahi kena ase. Aro pastor ase etu. Moi la kam kura ase etu. Aro moi la uncle. Hello, family member. Moi morning koa nishina, aji start kurise, aji khotom hoise. Aro moikhan manu tu moikhan 40, aro dhan tu 52 ena katise. Aro eta tu din bi bia, aro bhat khabole shuru hoi ase. Bhat khabole start kuribo. Tu nakha agete khata para olop prarthana kuri lobo de. Shuru ase. Aji tu ekdum moja para ene khai loibo. Aro moi la etu camera soa manu etu taila baba para kheti malik la para etu kotha kobo koi ase. Kiman jon ase etu viewers khan ke etu khata olop koi dibi. Bishi khushi pai ase. Aji ama khan custom te thaka nishina kheti kam kura, dhan katibole bosti manu, aro eki relative manu khan, eki ghor manu khan, sob aji moi laga kheti te ahi kene, weather bishi bhal, jaga bi ekdam bhal, sabole bi ekdam bhal. Etu jaga te ama khan sob bosti manu jama kuri kene aji dhan katise. Dhan kata logote aro amar susur Daniel, amar bosti te tai bi ekta YouTuber ase, tai bi loi ahi kene ama khan eki logote aji ekdam khushi para dhan san kati kene para tak ama khan ke Isor para hohai dia nishina dhan tu 50 tina above kati kene etia khushi para etia tu dhan puki kene bosti jabole eki family khan, maiki khan, mama khan bhat bonai dia, etu bhat khai kene ama khan etia aram kuri kene khushi khobor janai di ase. Aro etu logote eki milai kene amar susur uncle Daniel laga YouTuber, tai ke bi sob manu para khushi para subscribe kuri dibi de koi kene ama khan sob manu khushi pua etu janai di ase. Thank you. Time ena dia ke bishi khushi pai ase de. Family members, bishi bhal para khaise de. Aru etia toh next day log kuribo. Bye.